Yawng hku gara bai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna, shawng nnan, anhte nlang hte hpe e, yubak a marang e ngarai hta e tsin-yam tsindam ra na kaw nna, hkye wai hkrang shaw la hta sha n-ga, anhte a na sumgawm sa lam ni nlang hte hpe e jasan jaseng shachyoi shapra kau ya rai nna, anhte a na sumgawm sa lam hta e grau nna Karai Kasang a kasha tai lu na hkang aya du hkra shagrau shaw rai nna, sumsing a sali wunli hpe hkam la lu na matu, dai htani htana asak ai hkrun lam hta lakawn lanawn ya nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e shawng nnan shakram yu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, anhte Karai Kasang a na chyeju san san hte sha, 2021 ning a na shata man 11 ngu ai chyeju dum poi ladaw shawng na chyoi pra ban sa laban nhtoi de anhte du sha wa saga ai re ai. Dinghta mungkan ga ntsa hta e anhte hpe amyu myu rai nna dingsa taw nga ai, ru yak ai, kyin dut ai lam ni n nga, anhte a sumgawm sa lam ni hpe myit shaw shi shap mat hkra, Karai Kasang hte tsan mat wa hkra nna amyu myu rai nna gunglau taw nga ai, myit mabyin masa lam ni law law kaw nna anhte hpe e mawai makawp maga la nna, dai ni Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte jawm myit dum rai nna shakawn kungdawn na ladaw de du hkra nna anhte hpe lakawn nawn wa ai, kaba la ai chyeju nan rai nga ma ni re ai. Dai ni na mungga ga baw hpe e, mana mukga sadi ngu na jaw da nngai re. Hpa majaw da nga yang, dai ni gaw anhte yubak lu ga ai nlang hte hpe e, Madu Yesu Hkristu shi nan gawng malai hkungga tai nna, anhte a na yubak nlang hte hpe htum hkra raw dat kau ya lu na matu, wudang ntsa hta e anhte a matu gawng malai hkungga tai ya ai Karai Kasang a hkyen lajang ai chyeju lam ni hpe myit dum rai nna, hkungga tai ya nga ai Hkristu hpe anhte myit dum chyeju dum shakawn rai nna, shi hta e anhte shaka tam da ai Madu Yesu Hkristu a shana lusha poi de mung anhte sit shang na ahkying aten rai nga ma ni ai re ai. Malu masha hte seng na anhte tsun wa ahkying aten hta dinghta mungkan ga ntsa, shinggyim masha gaw kadai mung i, n lu n sha sha rai nna, nat a gara hku ma n hkrung lu ai. English ga si hta basic needs ngu ai nga i, anhte npawt nhpang ra kadawn ai lam wa ngu ga, dai lam ni hpe shinggyim masha na sumgawm sa lam hta myit wa ahkying aten hta shawng ningnan gaw, anhte gara hku lu na sha na re ta, ngu hpe chyawm anhte la myit myit re. Dai gaw dai hpang she gara hku bu hpun sumraw na re ta, hpawng shingra tap ra re majaw i, dai gaw dai hpang she anhte kaning re shara kaw rawng shingdi lu na re ta, ngu ai lam ni hpe anhte myit rai na, hpang na daw gaw asa gala ni she re. Re gaw shinggyim masha ni a na prat hkrun lam hta e, tinang a sumgawm sa lam na, npawt nhpang ra kadawn ai gaw, madu masha hte seng nna, anhte hta naw rawng nga ai, anhte hta naw lu nga ai ahkying aten hta e, anhte nau wa e, malu masha ngu ai sha hkyep e ngu hpe anhte nau wa manu n shada n chye. Rai timung, lusha wa kaja wa kadawn wa aten hta e, asak hkrung hkawm sa lam hpe bau maka na matu gara hku n mai byin mat ai re ai majaw, shinggyim masha ni a na sari sadang, shinggyim masha ni a na tengman dinghpring ai lam ni n nga, shinggyim masha ni a na mai kaja lam ni law law hpe e mai jahten shaza kaw mung, madu masha hte seng ai rai nga ma ni ai re ai. Nye sha anhte kahti galai hti ma wa ahkying aten hta e, Madu Yesu Hkristu gaw nhtoi 40 ya, madu masha n sha sha rai nna shi nga ngut ai hpang, nat e maw mawn ai na shi hpe sa gunglau lam hpe anhte hti lai wa saga ai re ai. Anhte a madu hta e du ai agung alau, anhte nlang hte hta ma du ging ai re, du wa chye ai re ai. Hpaji ninghkring langai mi gaw kaning nga tsun a ta, nga yang, shat kan si ai hpe e, hkrum hkra nga ai tinang a na kashu kasha ni hpe e, n yu jin mat ai majaw, tinang a n law n la rai nga ai sari sadang ni, tengman dinghpring ai ngu ai lam ni law law hpe e, joi jang kaw e bang nna dut sha kau ra ai kanu kawa ni n-ga, hpunau ni law law nga chye nga ai, nga na tsun ai. Mu mayu gaw, masha gaw kan si ai hpe n dang hkam wa jang, hpa hkrup hpa rai na i galaw wa, Karai Kasang hte htup manu ai i, n htup manu i ngu hpe e, jep jen dinglik na matu gawng kya mat wa jang, Karai Kasang hte tsan gang ai sumgawm sa lam de mabyin wa chye, mabyin masa hpe e mu mada re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na mungkan hta sai sara wa mung, anhte gaw ya hkru hkru hpring hpring lu sha nga she re ai gaw, tsawra ai nu wa ni, hkru hkru hpring hpring lu sha nga ai prat madang hta ni rai timung, kalang lang anhte a na prat hkrun lam hta da ging ai prat a hpun da lam ni hpe anhte n myit n sawn ai sha rai nna, prat hkrun lam hpe e, grai nga na gaw gap wa jang, Karai Kasang a man hta n htup manu ai lam ni wa chye re ai. Chyoi pra ai Chyum laika hta e, Shingran laika daw kaba 2 kaji 17 hpe hti ai ten hta e, Wenyi gaw hpung ni hpe kaning nga tsun nga ai ni gaw, na du ai wa gaw na la u ga, dang lu ai wa hpe makoi da ai mana hpe mung, ahpraw san ai, ahpraw n san ai nlungdin hpe mung, ngai jaw na nngai. Dai lungdin hta amying ningnan ka da nga ai rai nna, dai hpe lu la ai wa hta kaga kadai mung, dai amying hpe n chye lu na madu ai. Ndai Chyum daw hpe anhte yu dat ai ahkying ten hta, Hpagamu ngu ai Shingran laika kaw na nawku hpung sanit kaw na nawku hpung langai hpe e, Madu Yesu Hkristu shadum jahprang ai mungga hpe e, kasa Yawhan hku na Hpagamu mare na numsha ni hpe ginlen ai lam hpe anhte mu mada re ai. Dai ni na America mungdan na mabyin masa lam ni hte tsawmra bung hkat ai Hpagamu a na mare na masha ni a na makau grup yin nga pra masa lam hpe anhte bai yu dat u ga. Hpagamu ngu ai mare gaw, grai nga na i htuk manu ai panglai hkinggau hte seng ai mare kaba langai mi re ai. Hkristu rai n paw ai shaning 300 na shawng daw maga de gaw, Hpagamu ngu ai empire kaba langai mi nga wa na mare daju re ai. Dai hta e, sut hpaga yumga hte seng ai shara grai htuk manu ai. Ndai anhte Hpagamu rau nkau grup yin de, ya na ma gaw Turkey mungdan rai nga i. Dai hta e sanghpaw mai, ndai sanghpaw hkrun lam hpe e mai hkrang shapraw ai panglai masum, dai hta e wa tsup ai shara langai mi re ai. Anhte lamu ga sumla kaw yu dat yang Black Sea nga na i, dai makau grup yin hte Europe hte e, ndai Asha dan hpe e mahkri shawn tawn da ai hta e, grai na ahkyak ai panglai hka lam langai mi nga ai. Dai hta Black Sea nga ai, daw Aegean Sea, ndai panglai pinle gwi ngu ga le i, dai gaw dawai kaba langai mi gaw Aegean Sea langai nga. Dai gaw na hku de bai yu wa yang Mediterranean nga di na i, grai na ahkyak ai hka panglai sanghpaw mare daju kaba re ai majaw, sut hpaga yumga hku na grai na chyai mai shara re ai majaw, Roma mungkan aten hta gaw ndai mare kaba hpe shanhte grai ahkyak ai mare langai hku na shanhte shatai ai. Maga mi hku na yu ga nga yang gaw, ga sau grai kaja shara, hkai lu hkai sha grai manu ai re. Dai hta e, tsabyi sum kaba ni nga ai. Dai ahkying aten na manu maka Roma mungkan hpe up hkang taw nga, Roma mare daju kaba hte na manu maka ahkyak ai mare ni a na, malu masha hte seng ai grau na gaw ndai tsabyi hte seng ai hpe e, daw jau ai lam hta e ndai Hpagamu mare lawm ai. Sut hpaga yumga manu ai, masha nga pra masa hta manu ai, hpraw hka bum shabawng hte na grai htuk manu ai shara langai mi hpe shanhte lu tawn da ai re majaw, dai hta e hpaji ginra kaba langai mi tai wa ai. Hpaji she seng seng ai gaw sharin la mai, dai gaw yawp hpung ai shara re ta. Hpang daw na ni bai sawk sagawn wa ai ten hta, dai gaw laika dum kaba nga. Dai gaw laika buk hku na n tsun ai, volume hku na ka tawn da pa naw, 125 daram mazing tawn da laika dum kaba nga ai, nga yang gaw, mungkan na ndai hpaji hpara hte seng ai hte seng na, manu maka mare daju kaba langai mi tai wa ai. Dai kaw sha ngut ai i nga yang, dai kaw n ngut ai lam ni hta e, hpa baw naw nga ta nga yang, masha law law mai ning di ai mare kaba langai mi re ai majaw, dai kaw hti hta kaba ni nga i, gansup shingjawng poi kaba ni galaw ai, kaza kun ya anhte Myen mung kaw pa naw i, anhte prat tup jaw tup nga wa shara hkan ni pa naw, masha mun mi shang ai, gansup pa kaba ni naw n nga, dai gaw, tita ngu na shanhte tsun ai hta e, lakam ningkam de galaw ta, masha mun mi shang ai hpe dai aten hta nga ai wa shara. Ya dai ni bai shanhte htu shaw tawn da ai dai sai ten na, ga krup ma shara ni hkan e ya dai ni chyai mahkawm gai manu shara langai mi hpe ai. Ngu mayu gaw, sut masa htuk ai, hkai lu hkai sha masa htuk ai, hpaji kyai bai ginchai ai shara langai mi ma rai taw re ai majaw, dai gaw shinggyim masha ni a na pyaw ai lam hte seng na mung tup ai na nga ai shara re. Makam masham hte seng na bai jahta wa ga nga yang, makam masham gaw baw sum hpa daju ai shara langai mi re ai. Dai aten na, kasa Pawlu she kajawng na tsun ai, nat hkungri ni hte seng ai yawng gaw, dai gaw Grik ni a na hpara hte seng ai shanhte nawku daw jau nga ai hpara ni hta na, hkyit dik htum ngu ai Zeus ngu ai gaw, manu maka shi gaw ndai nhtoi hte e mu hpe madu ai, nga manga hpara ni pa naw shi kaw na bai paw pru wa ai, dai Zeus a na htingnu kaba. Dai re ai majaw, shinggyim masha ni a na dai gaw e, ra kadawn ai chyeju nlang hte hpe Grik hpara ni yawng a na daju nna Zeus a htingnu kaba, dai gaw nga ai shara langai mi re ai. Dai hte sha n ngut ai. pyaw daw kadaw ai lam hpe she galaw mayu i, mi tsun ai hte maren, sup hpaga yungga grai jai wa jang, shinggyim masha ni a na e, gumhpraw jai lam lu ai lam ni grai law wa re na gaw, dai kaw e shanhte amyu myu na pyaw daw kadaw na zawn re hta e, makam masham hku hpe jahtuk la hkra re na, dai kaw bai grai nga ai pyaw daw kadaw gaw, diagnosis ngu ai, hpara num a na htum ngu kaba dai kaw langai mi. Dai kaw gaw shawa num shawa la ni, dai kaw sa pa nna sai mayam rai na, ya dai ni na ga ga i, gai manu ga ga orgies nga i. Grup nawng nawng rai di na, rai n kai sai mayam rai na, galaw nga magam bungli ni dai kaw pa re ai. Diagnosis ra gaw nga. Dai kaw hpa naw bai n htum ai. Hpa baw naw nga a ta nga yang, machyi makaw hkru hkra wa ahkying aten ni hta, Asclepian ngu ai hpara na hpara jawng kaba dai kaw. Ya dai ni na i, anhte medical hte seng ai kaw, lapu hte dup hpe galaw dan na i. Anhte kamsham ai Hkristan ni a na makam hku na htaw, Mawshe a na, ndai mari lapu ni ndai ahkying aten na mabyin hpe la ai hku na tsun ai, Greek ni a na mythology kaw mung, ya ndai Asclepian ngu ai wa na, shi a na machyi shamai shara, masha hpe machyi makaw hkrum taw nga ai hpe chyup shamwi tawn na rai na, dai gaw e, lapu kaba ni hpe hkawan shangun ai na, shanhte a makam hta ding re machyi shamai ai hpara jawng kaba mung nga mu ai ta? Machyi makaw mung mai sai, lusha kadawn ai ni a na matu tsang n ra, Demeter ngu ai a na, shi gaw manu mana na wine hte seng ai hpara, hkai lu hkai sha gaw ja kat ai nsi naisi ni hpe sa nawng jau shara, dai gaw nga ai. Hpaji lu mayu ni na matu gaw, Athena ngu ai hpara a na htingnu kaba ni dai kaw nga ai. Mung masa lam hte seng na hkawhkam kaba ni hpe lu mayu i, dai hta e Trajan ngu ai shara langai mi hpe jahkrat tawn da rai nna, prat ban hte ban nna up hkang wa Caesar ni a na hkrang bung sumla kaba ni hpe shadun nna, tinang a na mung masa myi man pa lu na matu, ndai wa mung Caesar hpe e naw daw jau wa re, Caesar hpe hkungga lap ya wa re. Caesar is God rai nga i dai ten hta. Dai zawn re mabyin masa lam hta e Hkristan ni a na singwang sa lam gaw, maka rai na, nga yak nga pra masa langai mi hta e, shadut hkrum hkra nga ai mabyin masa re ai. Dai majaw, Pergamu hpung masha ni hpe e, Madu Yesu Hkristu hku na, Yawhan hku na shadum dat ai ahkying aten hta e, nanhte gaw Satan a tingnyang dye kahtawng hta nanhte nga taw nga ai re lu yaw. Satan a tingnyang dye re. Hka shanhte makau grup yin na ni hpe yu dat ga nga yang gaw, dai kaw e nga pra lu, lai sha lai pyaw daw kadaw, amyu myu rai na, i machyu masa myi man tam, amyu myu rai na prat maka gaw htup manu taw nga. Rai timung, Hkristan ni a na prat hkrun lam bai rai jang gaw, Hkristu chyu sha hkawhkam ni a na hkawhkam kaba re ngu ai, mabyin masa lam hta e, dai a man hta sa dawng jau na matu gara hku n mai byin. Trajan shara kaw nga taw nga Caesar a na hkrang bung sumla kaw e sa naw jau na matu mung, gara hku mung shanhte a na matu gaw, ngai hta kaga Karai Kasang shaje hkum naw hkum ku e, ngu ai, ga si ga ngau npu hta e, nanhte shoi chyum nga myit dai. Madu Yesu Hkristu shanhte a na shoi chyum shoi rang lam hpe chye. Dai majaw, Chyum htai sara ni gaw hpa baw hpa tsun a ta nga yang, ya dai ni na, dai Pergamu mare a na masha ni a na mabyin masa gaw, lata la ai hkum sum hpa re, shinggyim nhpawng hta e nga taw nga ai shara ni hpa re. Amyu myu rai na masha a na singwang sa lam hpe gunglau wa ahkying aten hta, tinang a na chyoi pra ai hpun da ngu ai hpe e, grai nga na yak wa mabyin masa. Mayen ni tsun taw nga, shanhte a na shinggyim nhpawng gaw, ya America mungdan hta la tsun tsun re i, "Whatever happened in Vegas, just leave it in Vegas," nga rai nga i. Ngu mayu gaw, dai kaw e nang kam ai hku mai galaw ai, dai tim dai hpe ta de hkum la wa manghkang tai na ra, ngu na i. Re hta e Hkristan ni a na singwang sa lam mung, dai hta e nga shoi chyum nga mabyin masa hpe e, kasa Yawhan hku na Madu Yesu a shadum ai lam hpe, nang kaw ka da hta e, nang dye nga ai shara ngai chye nga nngai. Satan a tingnyang dung nga ai shara rai nga ai shara e nang dye nga ndai. Nye a mying nsang hpe nang manoi nga ndai rai nna, Satan dye nga ai shara e ngu ai nanhte a ka-ang e nye a kangka re ai sakse wa Antipa sat kau hkrum ai nhtoi ni hta i, nye a makam masham lam hpe n nyet kau ma ai. Madu Yesu shakawn ai, Pergamu mare na masha ni hpe, tinang a na dinghta mungkan ga ntsa na, jahkring na nga ngwi ai hte seng ai a matu sha, htani htana hte seng ai ga sadi jaw tawn da sai Madu a na mungga ningli lam hpe prat hkrun lam, mungga ningli lam hta prat hkrun lam hpe gaw gap ra ai ngu hpe, n myit kau masha ni gaw law nga taw nga ai da. N myit kau masha ni nga taw. Yesu chye nga ai, shanhte a makam masham lam hpe chye nga ai. Dai hpe, rai timung, matut na ka ai lam hta e hkrit na zawn nga i, sumla ni hpe nawng ya ai hkungga sha na hte hpye ai amu galaw na lam ngu ai myit kataw shara hpe, Israela kashu kasha ni a man e tawn da na Balak hpe hpaji daw ai Balaam a sharin shaga ai lam hta hkan nang nga ai nkau mi, na a hkum hta lawm nga ma ai majaw, nang hpe mara shagun shara loi mi ngai mu nngai, ta. Ya na gaw e tsun tawn da lam hta e, Hpagamu mare kaw na ni makam rai jang i, Antipa ngu ai kamsham ai wa langai mi hpe e, du htau sat gaw mabyin re da, Chyum htai sara ni tsun ai gaw. Antipa na singawm sa lam hpe shawa dai ten na gaw, capital punishment ngu i, masha daw wa man hta e, shi a na makam masham lam hte seng na, shi hpe ahkyak la nna, shi hpe sat gaw. Nang makam masham de na htak mat lu nga, gade pressure jaw timung, Antipa n htak mat ai mabyin masa lam hpe, nanhte hkrit nan ai mabyin masa, nanhte na asak sumri sumdam de mai hkra ai hta, Antipa, nanhte n htak ai hpe, Yesu shakawn ai. Maga mi e bai yu dat yang, dai hpung hta gaw rawng nga ai. Mi tsun ai hte maren dai gaw e, sumla ni hpe nawng ya ai hkungga shan ni hpe hkan sha nang ai gaw, mi shawng e tsun lai wa sai. Ndai hpara jawng ni hta e, shanhte na singawm sa lam hpe sa galu nang taw nga i. Dinghta mungkan ga ntsa hta chyoi pra ai makam hpe mung, ga mi gun da, maga mi de rai n kai re bungli ni hta e, asak hkungkawm sa lam hpe naw galu taw nga masha ni. Dai gaw marin marin ai masha hte seng na galaw Chyum laika hta shadawn wa jang gaw, Balak hkawhkam wa a na matu, myihtoi sa htoi ya Karai Kasang a myihtoi Balaam wa hpe la shabung bung re ai. Anhte wu hkawm laika hpe anhte hti wa ahkying aten hta ndai mabyin hpe anhte mu lu ga ai re. Karai Kasang a myihtoi wa na, kau na ahkyak ai magam bungli kaba gaw, Karai Kasang na matsun maroi lam ni hpe e, masha nlang hte hpe sharin shaga rai nna, chyeju lam hta shanhte hpe shaman ai ga ni hpe tsun na she re wa, Balak ngu ai hkawhkam wa e, grai ngan ai na shi hpe gumhpraw jaw di na, dagam shangun jang, Israela amyu sha ni hpe sa dagam ai myihtoi Balaam a na lam hpe nang zet hta. Dai lam ni hta nanhte masha nkau mi galu nang taw nga hpe ngai mu nngai majaw, dai ni hpe ngai mara shagun shara loi mi nga ai. Israela amyu sha ni hkrun lam hta naw hkawm nga ai ten hta, Moba pa kaw tawng ya ni but ai ten hta e, wu hkawm laika daw ba 25 hpe anhte hti dat ai ahkying aten hta e, dai shanhte tawng ya ni gan but nga ai Moba makau gun yin kaw na, makam n bung ai, nawku htum n bung ai ni a hte lungwawn lungla lam ni galaw wa rai na, Israela amyu sha la ni a na prat hkrun lam tsawmra wa gunglau lam kaw lawm mat ai mabyin masa hpe anhte mu. Hpa majaw ta nga yang, Karai Kasang she shanhte hpe hkrun lam ting hta woi lakawn wa ai Karai Wa re ngu ai hpe e chye ninglen, shanhte myit numshe shang let dai kaw na amyu shayi ni hte dinghku de ai na Karai Kasang hpe shingdu dat let, prat hkrun lam hta e tinang manu ai hku na nga pra mat wa lam ni nga ai hta, Karai Kasang hkrun lam hta e wu hkawm laika 25 hpe hti dat ai hta, jeyang lam kaba langai mi hpe gaw, lani mi jang sha, Israela masha la, 24000 hpe e, jeyang kau ra mabyin langai mi nga ga ai. Ya na Madu Yesu shadum ai, nanhte a na Pergamu mare masha ni e, ai she rai mu lu e. Nanhte a na hpung kata kaw rawng taw nga ai masha nkau mi, tinang a na kan ngu ai hpe madung dat ai i, grai ngan ai na, namnak lawhpa myit hte rai na, marin marit let, Karai Kasang a mungga hpe tawn da nna, dai Satan a na sumla ni hpe nawng jau nga ai hta e, hkan lyen nang taw nga ai masha ni nkau mi, nga magang sai hpe e, nanhte dum mu. Dai re ai majaw, myit malai lu u, shing n rai yang, ngai nang kaw alawan du nna, nye a n-gup nna pru ai, n tawng n htu hte shanhte hpe gasat kau na we ai. Nang gaw e shadum tawn da, n hkrit na zawn, ndai lam hpe ngai dai ni hpa majaw, nu wa ni hpe tam madun a ta? Ya dai ni, anhte chyeju dum poi ladaw de, anhte du shang wa saga ai re ai. Mana de seng ai ga sadi a lam hpe, ndai hpe tsun wa ahkying aten hta e, Karai Kasang wa, ndai kaba la ai maden zinghka ai, shinggyim myi hku na i rawt jat galu kaba ai lam ni hte hkyep rai taw nga, mai kaja lam ni mung dai gaw law law nga taw nga, ginra hta anhte wa nga ai hta e, kalang lam anhte na a singkawm sa lam na, prat dat na gunglau lam ni du wa ai aten hta e, mungga hta e anhte a na singkawm sa lam ni hpe san seng chyoi pra ai hpunda hte rau sha rai nna, myit n chyan shaw hte rai nna, anhte a galaw ai magam amu ni hpe shakang let Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng ra ai ngu ai lam hpe, anhte dum chye nga ai ni n dum shami rai nna, anhte hpe gunglau nga ai lam ni amyu myu hta e, lawm mat na hpe tsam ai majaw, ndai lam hpe e, ni shadu ai ga re ai. Mana muk hte seng na tsun wa ahkying aten hta e, Israela amyu sha ni hpe e, Karai Kasang gaw mayam a kandam npu kaw na Mawshe hpe e shatsam ai na woi shapraw wa aten hta e, shata 215 ya na ai ahkying aten hta e, Israela amyu sha ni kut mun hpang, kut mun hpang wa aten hta e kaning nga ta nga yang, shanhte dai gaw e, ndai Pru Mat Wa laika daw kaba 16 bai hti e, dai ga kaba langai mi hte karu ma ai. Kaning nga ta nga yang, anhte da, Egutu mung kaw nga taw nga aten hta e, shan di ni a makau hta e, anhte hkru hkru hpring hpring anhte lu sha taw nga kaw nna, anhte hpe woi shapraw wa nna, ya ning rai nam mali zai lu sawng kata hta e, anhte hpe e, kawsi kyet di na jasat kau na matu woi shapraw wa myit ni, nga na, Mawshe yan Arun hpe e dingsa ma ai, myit zungrut htu. Mawshe matsan gaw, Karai Kasang hpe e bai hpyi nem kau wa ai ahkying aten hta e, Karai Kasang shanhte pyi na n dang myit dai. Hpa re ai pyi n chye ai muk hpe e hpang jahpawt hta jahkrat ai, mana. Dai hpe shaning 40 ning ting hta e Israela amyu sha ni hpe bau. Hkanan mung du na shanhte shawng ngai ai nsi ngai si hpe lu sha ai ahkying aten du hkra rai nna, shan sha mi saga alawng a up preng jahkrat ya i, kadai mung n jan, kadai mung n karut na matu, Karai Kasang bau ai, hkrun lam hta shanhte 40 ning nga. Dai 40 ning nga wa ai ladaw hpe ya na gaw e dum nga i, Pergamu mare kaw na ni e, nanhte a makam hpe kalang bai wu jahkrung mu lu yaw. Tawng ya mi nanhte Hkristu hpe lum la nna, dai mungga hta htani htana hte seng ai, asak hte seng ai, Hkristu jaw na ngu nna tsun tawn da ai lam ni hpe nanhte lu la sai re ai majaw, nanhte a na singkawm sa lam hta e, dinghta myit hku na myit wa jang gaw, i lu mayu, rut sha mayu kut ai gaw, shinggyim masha na htum. Mi tsun ai hte maren, Hkristan ni a na matu gaw gyit hkang da lam ni law law, shanhte hpe gyit hkang da hte shagrim tawn da lam ni law, gyit apyet tawn da lam ni law law hta, shanhte a na prat hkrun lam ni, manang ni rai zawn, shanhte n rai jang, mung masa lam hta ahkaw ahkang ni n lawm wa jang, sut masa lam de ahkaw ahkang n lu wa. Sut masa lam de n nyam wa jang, shinggyim masha ni a na shani shagu na dinghku hkrun lam hte gara hku bau maka na re ta, ngu ai lam ni hpe e, myit shaw shi shap wa shangun ai lam ni rai wa jang, shinggyim masha ni gaw Karai Kasang hpe htup ai i, n htup ai i, ngu hpe n sawn ai sha e, dai gaw hkan galu na wa chye hpe, nang gaw shadum nga. Dai rai majaw, ya nang gaw tsun ai hta e, nanhte hpe ngai shagrau na re ai, ngu ai dan, Wenyi gaw hpung ni hpe kaning nga tsun nga ngu hta e, makoi da ai mana hpe mung, ahpraw nsan ai nlung hpe jaw nna, dai nlung hta e nanhte a mying ningnan ni hpe ngai tawk ka da na hpe ngai jaw na re. The biggest invitation to the feast rai nga i. Dai ahkying aten na, poi shingra ni hta e, mare masha ni grai marit ai gaw, Caesar hkawhkam wa na, dai gaw hkawhkam wa jang gaw n dung ai, governor ni dung ai i. Dai governor ni a na lusha poi hta e invitation letter ya na zawn mai sau laika pa hte du ai hte da. Lunghpraw nlung pa hta e mying ka na, Sara Maw San Awng, you are invited to the feast of blah blah blah, nga i shanhte hpe shaga wa rai lu. Ai, dai gaw nang shinggyim mi hku na yu dat ga gaw, manu maka ngawn ai pyi ai lam hte rat taw nga lusha poi kaba rai la. Crux ni, hands ni, ngu ai lam ni hpe dai gaw hkyen tawn za ai na, woi shapyaw la ai music ni hpe mung dum shapyaw. Hka nawku htung lai leng kaw na mung mi na zawn zawn ai na, i gai ngan na pyaw daw kadaw ai htung hkying hta e shanhte nga ai re ai majaw, dai kaw gade madu jan madu wa rai mung n chye ai na, sai mayam rai na, amyu myu rai na, nga ai poi hta e, la wa ngan wa ja ning nga nu na ning nga dai kaw e, dai invitation lu na matu rai na, shanhte marit ma ai le, Karai Kasang hpe n chye ni ai i. Hkristan ni a matu, makam hpe shangang taw nga ni a matu, dai lam hpe rang kam galaw na rai nga. 2021 ning hpe anhte angwi pyaw hte lai di wa sa na re. Chyeju dum ai ladaw rai nga. Gade nna yang Christmas Madu Yesu hpe bai hkabaw hkalum la rai na rai nga ai, anhte na shani shagu na makam masham lam ni hpe e, anhte wa shangang ra ai ladaw langai mi ma rai nga re ai, wa. Ya anhte makau dum yin hpe anhte yu dat ai ahkying aten ni hta e, anhte hte htuk ai lam ni tsun shapraw nga ma ai. Anhte Hkristan ni hte manu dik ai sharin shaga lam ni law law hta mungkan a na hpawng shingra shinggyim mahpawng gaw i, maga ga de na dai maga de yawng wa ahkying aten rai nga. Hkristan tai nga ninglen e, manu dik ai asan hkawm sa lam a matu gunglau hkrum wa ai ten hta n lu ningdang kaw nna, dai de anhte sa galu hkrup ai rai yang, ya nang gaw Pergamu mare na masha ni hte Madu Yesu shadum nga ai hpa, anhte gaw madu na re ai. Tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu Hkristu tsun ai, asak muk gaw shi re ai. Dai ten na Hkristan ni dai hpe e myit dum nga na re ai. Muk lu sha na matu sha gaw, i shanhte ni dai myit hta na htingnu de shanhte sa n ra ai. Makam shaja lai wa hpe Yesu shakawn nga ai. Hpaji hparat chye lu na matu sha me gaw, Athena hpara hte shanhte sa n ra ai. Tengman ai hte e, anhte a na mungga madung rai nga, Madu Yesu Hkristu kaw na lu la ai machye machyang gaw, htani htana grin ai hte seng na prat hkrun lam hpe gara hku gaw gap na ngu ai hpe e ram yin nga ai, Madu Yesu hta e hpaji yawng a na hpaji dai gaw rawng nga ngu hpe e, dai ten na Hkristan ni shanhte a makam hpe shangang wa ai Yesu matsing na shakawn na re ai. Machyi makaw hkrum taw nga ai ni na sumgawn sa lam hta e, Asclepian maga de shanhte sa n ra ai. Ana zunli yawng kaw na shamai tsatsa ai yang Yesu hpe e, shanhte a na mungkan ga na dip apyet da hkrum ai lapran hta e shanhte sharang lai wa ai na asi, ya dai ni nang ngai anhte rai nga ai. Dai ten na Hkristan ni e, machyi makaw hkrum nga ai, ma langai mi a majaw e, n mawt n hpan hpan ai madang de du na matu dai, Asclepian na htingnu ga de n sa sha ai, dai shanhte sharang let, Yesu gaw ana zunli yawng kaw na shamai ya re, yubak ana zunli kaw na mung shamai ya re nga na, shanhte a na makam ni hpe shaja wa majaw, dai ni nang ngai anhte naw grin nga lu ga ai ni n rai nga ga i? Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte hkring mi rai jang gaw, ga shaka lusha poi de, anhte sit shang wa sa na re ai. Madu Yesu Hkristu sharin ai mungga hta hpa lawm a ta, nga yang, dai ni anhte sha na lusha anhte hpe jaw mi. အသက်မွေးလောက်သောအစာကို ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ရက်စဉ်အတိုင်း ပေးသနားတော်မူပါ။ Dai ni du hkra anhte America mungdan hta e prat pra sa hkrung nga ai ahkying aten hta e, tsawra ai nu wa ni, anhte kawsi hpang gara let lana mi anhte n shalai ra ai. Kashung ai, kashung ta de anhte du shang wa saga, kashung gari let lana i, lam makau hta e n gari dung hkawm ra ai ngu gaw, dai ni nang ngai anhte mungga hta ngang ngang tsap let, tinang na sumgawm sa lam hta Karai Kasang shakut labyin ging ai ngu hte Karai Kasang jaw tawn da ai machye machyang n-gun lagaw hte gaw hkap taw nga majaw rai nga re ai. Chyum mungga hte nhtan shai hku na prat hkrun lam hpe e gaw gap magam wa ahkying aten hta e, rai n kai rai mabyin masa lam ni law law, anhte na sumgawm sa lam hta du pru nna, n htuk manu ai lam ni dinghta mungkan ga hta byin pru nga ai sakse law law mu ai. Ya dai ni na, Pergamu mare hpe e, na hpung masha ni hpe shadum tawn da ai lam hta e, Madu Yesu Hkristu shi nan tsun nga ai lam hta e, shakawn kungdawn ai, shari hpe madun ai lam lahkawng nga lawm nga i. Mungga hta ngang ngang tsap ai ni hpe shakawn shara hku nna, Madu Yesu shagrau nga ai law. Rai timung, dai ni hta kau mi chyawm ai gaw, Madu a na shata n hkan ai hpa rai taw nga re ai. Tsawra ai nu wa ni, ya nang gaw e, Pergamu mare na ni hpe e, mana hpe mung, ahpraw n san ai lungdin hpe mung ngai jaw na nngai. Ga sadi kaba hpe e jaw tawn da re ai. Anhte nlang hte na shawng lam hta rai timung, shawng lam hta anhte gara hku hkawm sa na, mungga hta anhte a prat hkrun lam ni hpe e gaw gap de hkawm ra na re. mungga hte anhte na sanggawm sa lam a na dawdan ai lam ni hpe n galaw dang ai rai yang, anhte na sanggawm sa lam hta e gawng kya lam ni law law hte e shatan nhkan hpa lam ni, shaprut ai shari hpe she anhte madun ai ni tai na re ai. Dai ni anhte sha hku de sit shang wa ai ahkying aten hta e, anhte a na sanggawm sa lam na na hkam la lu ai chyeju nlang hte hpe myit dum dat yu ga. Aw, ngai hkam la lu ai lam ni nlang hte gaw, Karai Kasang kaw na she rai nga ai. Mana hte bau wa aten hta e, Israela amyu sha ni shanhte wa grai ngan ai na magam i kam shachyen ai n rai nga i? Hkam la lu ai shaman chyeju gaw, shanhte a na madat mara kaw na she hkan nang wa ai chyeju wunli ni rai nga ai. Dai lam ni hta anhte na sanggawm sa lam ni hpe bai nhtang sumru yu rai na, aw, nye a na shani shagu na sanggawm sa lam hta e, mana hte e, Madu ngai hpe bau nga re ai. Matut na anhte na prat pra sa wa na hkrun lam hta Madu Yesu gaw shaga taw nga i? Dai ni mi na nhtoi hta e, asak laika hta jahpan lawm ai ni yawng hkra hte, Madu Yesu Hkristu hte rau sha na shang sha lu na chyeju dai rai nga ma ga bung re na ni hpe n-gun jaw. Nanhte wa le, ya na zawn na, the King's Feast hta e, hkawhkam ni a na lusha poi hta wa mi nanhte n sa aw law, pyau na ai rai timung, dai ni mi na nhtoi hta e, na a makam, nye a makam hte ngai mung n chye lu, nang mung n chye lu ai, amying hte hkrak re ai shaga laika, nanhte lu la na re. Dai ten hta Madu jaw ai makoi la ai mana hpe nanhte lusha na matu hkang lu na re, ngu nna ga sadi kaba jaw da hte, anhte mung dai ga sadi anhte nga taw nga ni rai nga ga ai re. Nawku daw jau lamang ngut ai hpang, Madu gaw ndai sha ku de anhte hpe e tsaw shaga nga re ai. Sha ku de anhte sit shang wa ai hta, aw, dai ni ngai hkam la ai lusha ndai gaw, Madu, ndai sha ku hta sit shang lu na matu, gawng malai hkungga tai ya marang e she rai nga ai re, ngu ai hpe e, anhte myit dum ai na, Yesu hpe chyeju dum dat e, anhte sanggawm sa lam na shawng lam hpe e, matut na myit n chyan shaw let nna, hkrang shapraw lu na matu, mungga hta anhte hpe hkrai gaw gap ga, mungga hte anhte sanggawm sa lam na dawdan lata la lam hte rau sha rai nna, mungga lam hta e Hkristu a na hpung shiga hpe shadan dawng lu shu sha ni tai sa wa lu na matu, matut na anhte ta ting ga, nna ga saw lu ai, yawng myit pyaw gap ga.